Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de Háfez Muhammod Nur. Toi alhamdulillah, onorár dua borkote añí gom así, onorá yó beggín gom asó buli acá gorír. Te hás gorí añárár zubanor elóm, Rohingya elóm ibá fori aró añí bicí bicí faida ókkol faiyí, ki buli hoilé, age zeddúr Ingilíc, Bormis iínoré no buzítam, ehón iínoré báinga Rohingya zubanor zettót bair goijjé, iínoré añí bicí cúndor gorí ki gorí farir, agottú aró bicí cúndor gorí buzí farir. Macállah. Alhamdulillah, añár nam Osir Rahman, Mastor Osir Rahman. Te alhamdulillah, añí Rohingya bana ibá fori aró alhamdulillah, añáttu zin asé ehón Kuran hádisor mazé zin torjoma ókkol báinga asé, zin asé cúndor gorí fori fari de bicí bála lage. Macállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Abdur Rahman. Toi alhamdulillah, mani, ziín niki, mani, añárar koumor ze ekkán giyan elóm asé, alhamdulillah, añárattú bicí bicí, mani, kúci lager. Mani, hottú uggúa, mani, hádis ókkol, mani, añára ki, añárar e zuban bicí sai fari, ji. Macállah, macállah, añárattú beca beci kúci lager. Macállah, macállah, añárattú de asé Rohingya elóm ibá faiyóre de asé beca beci kúci lager. Endilla kúci lager de, zibonor mazé yar age kúci no fai de, endilla gorí kúci lager. Kiyólla buli hoitó gele, zendilla niki Ingilíc, Bormis, oinno elóm ókkol loi manúic ókkol mehénnot gorí, enjiniyar, dherebar, pailot ókkol boni faijjé. Acá gorí de añárar Rohingya elóm ibá fori fori yó endilla muúmikká añárar futtuzi nati futi añárar de asé mustakbel muúmikká táire, endilla enjiniyar, pailot, endilla de asé ticar, kolejor de asé dhigiri wala mastor ókkol endilla boni faribo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah, añárar koumi honnar boro fokkóttu zibá añára nizor zubanor de asé elómoré cíkki, te ibá añárattún yar agottú bicí agottú de asé mehénnot gorón accíl. Tóile no gorí, tóile Allar hókum óiye añárálla de asé ei elóm ibá de asé añára foijjonto foóñiccé, taki ta kiyamot foijjonto de asé elóm ibá baki tákibolla. Ibár duara zeddún faida hásil ór, oinno elómottú no diyan dahá za. Moloi Hosen Johar sáb. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Hosen Johar. Te macállah, añára Rohingya fonná koumi honnar boardor torfóttu fonná ibáre foriyóre bicí faida ól hásil gorí faijjí. Ei ziín hádis ól ar de asé Kuranor torjoma ól goijjé, iínoré yar age de asé Urdu elóm loiyóre foriyóre zeddúr buzí no fari, ehón Rohingya añárar madori zuban iínoré foriyóre de asé bicí cúndor gorí buzí fari. Assalamu alaikum. Macállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Saiful Islam. Macállah, añí Rohingya koumi fonnar, añárar nizor zubanor fonná foriyóre añárattú bicí kúci lager ebong añí oinno zonoré yó cíkait fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Omar Faruk. Añí Rohingya fonná ibá foriyóre dhoilla bodhoilla lis ókkol Rohingya fonná mazé lekí fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Azizul Hok. Añí nizor madori language ibáre cíkiyóre oinno uggúa bácare añí bála gorí cíki fari, ar oinno uggúa bácar word ore lekíyóre, íbar dhákottún Rohingya fonnar word lekíyóre, hotá lekíyóre bála gorí cíki fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Mastor Ismail. Tóile macállah, añárar huzur ókkole bicí cúndor cúndor hotá ókkol hoiyé. Acá gorí añárar koumi honnar boardor zedún zimmadar ókkol asé beggúne dua goríbo buli añárar huzur ókkololla, mastor ókkololla, zene maktab madrasar mazé cúndor gorí aró muntu zene fuain torbiya fan fannare fara. Toi arekkán faida óilde Rohingya koumi honnar boardor torfóttun zedún niki hádis ókkol, resala ókkol, gura gura kitab ókkol, ei oinno kitab ókkol, zedún niki neelaiyé, ar kelasor kitab ókkol, ar Kuranor torjoma ókkol, zedún niki añára Rohingya zubanor mazé mani bagi bagi tafsir bair goijjé. Age añára Arobi fori faillé yó mani no buzitam, Urdu fori faillé yó mani no buzitam, tóile ehón nizor zubanor mazé foriyóre mani gínoré buzi farir, e mutabek soli farir.